Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawit kra n yisallen, u ad d-neqqimet kra n tegnatin diɣenni anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim awal-nwen ula d kunwi ɣef wayen i d-iḍerrun, ladɣa deg wayen yeɛnan adal, tazmert akk d kra n les sujets i d-nettawi. D acu kan, il faut rester dans le sujet. Mačči d tasertit, mačči d ayen nniḍen, nekkni d tagnit anda ad nbaddal tiktiwin ɣef wayen i nettwali di leṣlaḥ-nneɣ, ad d-nawi fell-as. Ihi, ass-akini d ass n 23, ass n letnayen, 23 november 2020, attan ɣur-neɣ akka tura d 9 u 3 ddqayeq. Ad d-neqqimet, ad d-nawit kra n yisallen i d-newwi sya u sya, u diɣenni, umbeɛd ad d-nawit tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, akka d-tettwalim ar dakini, voilà, le Viber 07 72 13 88 88. Qqimet-d yid-neɣ, ihi ad d-nebdut akka ciṭuḥ, ad d-nebdut isallen. Ad nebdut isallen, ihi, meɛlum, diɣenni, bien sûr, ad nebdut s isallen n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, imi tt-nettabaɛ s yisem-nneɣ d les supporters, s yisem-nwen diɣenni les supporters, nekki je suis un observateur, même si supporter JSK, ilaq ad sɛuɣ cwiya un peu d'indépendance par rapport à les supporters nniḍen, xaṭer ilaq ad d-nettawi isallen ad ilin de façon objective. D ayen i xeddmeɣ, la wid i t-ifehmen, la wid ur t-ifhimen ara, la wid yeqqaren ttmileɣ imahat ar tama neɣ ar tama nniḍen, netta xaṭi, kuni nettwali ayen nwala ad t-id-nini, u d isallen heddren ɣef yiman-nsen, isallen d isallen, ulac acu ara tbeddleḍ deg-sen. Ass-akini, akka tettwalim ttṣawra-kini d-tefka taywant n la JSK, i d-twalam ttṣawra-kini i d-nefka dakini di le sommaire-akini, dɣa ad d-nuɣal ɣer le sommaire-akini, akka tettwalim, ad d-nawi, bien sûr, ɣef la JSK, ɣef temlilit ara d-yilin ass n lǧemɛa ɣef 4 tmeddit daki deg unnar umenzu n novembre. Ad d-nuɣal ɣef wawal i d-yewwi Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, s yisem-is d aselway ajdid n le CSA, le club sportif amateur, i d-yettwafernen ass n 10 novembre akini. Ad d-nawi ɣef le championnat ad yebdu ass n 27, ad d-nawi d acu n temliliyin ara d-yilin ass n 27 u 28, avec bien sûr deux reports déjà, snat temliliyin ur d-ttilint ara. Ad d-nawi ɣef taluft n l'USMA akked Cicolini, neɣ l'entraîneur n l'USMA, akken teẓram, yexdem yiwen le geste ur yeɛǧib ara i l'USMA, ur yeɛǧib ara i le public algérien, ur yeɛǧib ara i yimḍebbren aṭas, donc ad d-nawi akkit ɣef wayakini. Surfet-iyi balak la date neɣleḍ dihina di la date, la date i d-nexdem dakini, mačči 22 novembre, c'est le 23 novembre, ay tsemḥem kan le temps ad tt-id-rectifier, u ad d-uɣaleɣ ɣer winnat-akini. Xas nrectifier zgelli deg winnat-nni défilant, mais dakini ur t-nrectifier ara. Aql-aɣ ass-akini d 23 novembre 2020, akka d-tettwalim dakini. Donc, qqimet-d yid-neɣ ad nebdut s lexbarat yeɛnan neɣ isallen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ass-akini uɣalen-d mbeɛd imi reyḥen yiwen wass, uɣalen-d inaddalen, neɣ les sportifs, neɣ imyuraren, les joueurs n la JSK ɣer les entraînements, anda d-tella temlilit-nsen akk, bien sûr, le staff technique, tella-d dans de bonnes conditions, akken i t-id-begnent ttṣawer akini i d-bḍa, donc i d-partaji terbaɛt la JSK, taywant n la JSK, akka d-tettwalim dakini. C'est une bonne ambiance daxel l'équipe, akka d-tettwalim les entraînements, ttṣawer i d-yeffɣen tameddit akini di la page Facebook n la JSK, donc partagé pour le public, avec, tettbin-d i ukessar-inna, Jeunesse Sportive de Kabylie. Donc, uɣalen-d ttheggin i temlilit, u gar yisallen diɣen i d-tewwi taywant la JSK, tenna-d tamsalt n Qeddur Crif, yella fell-as wawal belli yeblisi, di taggara yexdem les examens, ulac d acu i t-yuɣen, alḥemdullah, d ayen yessefraḥen. I ass n lǧemɛa-yakini, ad d-tili temlilit n la JSK akked Burj Buɛrariǧ, dakini deg Lkaba, Cabab n Burj Buɛrariǧ, ad d-tili dakini deg unnar umenzu n novembre ɣef 4 n tmeddit. Donc, le match neɣ timlilit ad d-iɛeddi di tiliẓri neɣ di tilivizyu n TV4, donc tmaziɣt, dinna ara d-iɛeddi. D acu, le public ur iḥedder ara timlilit, c'est à huis clos. Ula d ineɣmasen, icebba-d Rebbi ad taɛer taluft, axaṭer ula d ineɣmasen ferḍen fell-asen belli ilaq ula d nutni ad xedmen le PCR, wara ixellṣen le PCR, yemmer ad teẓreḍ belli le PCR yettaweḍ arma d 1 800 000, wara ixellṣen 1 800 000, lweqt ideg les correspondants qlil deg-sen i yettɛeddayen 2 imelyaren di ccher. Wama tura ad ten-ifek di temlilit. Donc, c'est un vrai problème pour les correspondants de presse, même les journalistes permanents, c'est difficile ad xellṣen un PCR à la veille de chaque match, ilaq ad t-xedmen, ad rǧun yumayen neɣ acḥal bac ad d-yeffeɣ le résultat. Umbeɛd ad ruḥen ar dinna. Diɣenni, yezmer ad d-afen une autre difficulté bac ur keččmen ara, ur neẓri ara le huis clos, donc la presse yezmer lḥal ad yili, ad sɛun aɣbel deg wakini. Ma d imyurar, bien sûr, tella la direction de la JSK ad txelleṣ, y a pas de problème. Donc, akini, donc, akka, c'est dans ces conditions. D acu, télévision, la radio, ad aɣ-id-ssiwḍen ttṣawer n temlilit akini. Nekni, dɣa, ass n lǧemɛa, ad neqqim yid-wen akka srid, ad nwali lmatch lwaḥid, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad nini lwaḥid yid-wen dakini, anda ad nkumunti lmatch, ad nwali lmatch amek ara iɛeddi, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ, bien sûr, d aya i nettmenni. De toute façon, akken yebɣu yili lḥal, les premières conclusions ad d-ffɣent ɣef terbaɛt akini n la JSK ass n lǧemɛa-yakini, ass n lǧemɛa-yakini, akken s-yenna Lunis Ayt Mengellat, yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra. Enfin, taɣect balak, c'est un autre rapport, mais maɛlic, nniɣ-t-id kan akka s uqeṣṣer. Yewweḍ-d wass-nni anda ad d-tbeggen la JSK, ncallah ad d-tbin s wudem lɛali. D ayen nettmenni, yeɛni, mi ara nxeẓer les joueurs n la JSK, c'est des jeunes, ils sont, xedmen, qedcen, uzzlen, nneɛtaben deg unebdu-yakini, ar ass-a mazal ttkemmilen les entraînements, les stages, les matchs amicaux, et cetera. Donc, xedmen ayen zemren bac ad aẓen ar zdat, neḍmeɛ-asen tura le succès, bien sûr. Nettkemmil. Ad nɛeddit ɣer temliliyin n wass n lǧemɛa, yakini d wass n ssebt, donc la Ligue de football tessufeɣ-d les rencontres ara d-yilin, anta ara d-yilin. Bon, la JSK, match télévisé contre le CABA ɣef 4 n tmeddit. Yella lmatch nniḍen, tzemrem ad twalim diɣenni, Relizane ad d-isteqbel le Paradou ɣef 3 n tmeddit. Yella le match CSC contre Lwidad Tlemsan, wagi ɣef saɛtin u nneṣ, akked le match Nad MCO ɣef saɛtin u nneṣ. D wigi d rebɛa les matchs akini ara d-yilin ass n lǧemɛa, donc sin les matchs ineggura, CSC WAT Tlemsan akked Nad MCO, tzemrem, bien sûr, ad ten-tebɛem s ttawil n ṛṛadyu. Ma d ass n ssebt, ass n ssebt ad d-tili temlilit n Médéa, OM Médéa, la JS Saoura ɣef saɛtin u nneṣ. NC Magra akked Chlef, ASO Chlef, donc ɣef saɛtin u nneṣ. Umbeɛd ad d-yili match amezwaru télévisé, l'US Biskra, JSM Skikda, donc ɣef 3 n tmeddit, match télévisé. Umbeɛd ad d-yili diɣenni, ad d-yili le match neɣ timlilit USMA contre l'Entente de Sétif ɣef 4 n tmeddit, c'est un match télévisé. Donc d wikini i d les matchs la première journée yakini. Ma d les matchs reportés, bien sûr, l'USM Belɛebbas contre le Mouloudia n Lezzayer, akked l'ASM, l'ASAM Ɛin Mlila contre CRB. Acuɣef? Akken teẓram, Lmuludiya n Lezzayer ad turar ass n 29 novembre akini, lmeɛna-s ass lḥedd, normalement ad turar contre tarbaɛt n Libya, umi qqaren Nneṣr, donc di 5 juillet, ɣef 5 n tmeddit. Le retour n match akini ad d-yili gar 4 ar 6 décembre. Ma d CRB, neɣ d CRB, surfet-iyi, mačči d, xelṭeɣ dakini. Donc d CRB ara yulin, ara yuraren contre Nneṣr n Libi le 29 novembre, aller au stade 5 juillet à 17 heures. Ma d Lmuludiya ad turar nettat contre le BAF Lise du Bénin. Muɣli ṭara d wikini i d les matchs ifi yella le report akini. Akken teẓram, la JSK akked l'Entente de Sétif, xas ad ikkint di la Coupe de la CAF, meɛna mačči le tour préliminaire akini, nutenti ur tturarent ara le tour préliminaire akini, ad urarent mbeɛd, Sṭif ad turar nettat akk d tarbaɛt ara irebḥen timlilit ara d-yilin gar Kamsar n la Guinée contre Renaissance n Tchad, yiwet deg-sent. Ma JSK ad turar contre soit Yelin Olympique neɣ l'US Gendarmerie n Niger. Voilà, j'espère ur ɣliṭeɣ ara deg winat akini, i temsalt akini. Voilà, nettkemmil. Ad nuɣal ɣer temsalt-nni n l'USMA, ladɣa ifi yeqwa lehdur ɣef asleɣmay-ines neɣ l'entraîneur-ines Sikolini François. Akken teẓram, ur d-yeḥḍir ara la cérémonie-nni de remise des médailles, mi texṣer l'USMA zdat n CRB. Donc Sikolini ur yuli ara bac ad d-yawi la médaille-ines, bien sûr, daɣen ad yemlil surtout, ad isellem neɣ d les responsables de tmurt. Donc ɛla ǧal ayakini, l'USMA tedisidi-d ad tefsex leɛqed-ines yid-s. Donc dayen, il n'est plus entraîneur. Ma d, amek i s-qqaren, ma d la commission de discipline, la commission de discipline n la LFP, nettat tconvoqué-t-id bac ad iɛeddi zdat la commission de discipline akini, bac ad tsel d acu i t-yewwin yexdem ayakini, u tezmer ad as-tefk, ad tɛaqeb s waṭas, yezmer lḥal même ad t-ḥebsen, ur yettɛawad ara ad yentraîni di tmurt n Lezzayer. Donc le 26/11 i t-id-convoquin ɣef 11, ɣef 11, donc ad yerzu ar dinna bac ad iwali amek ad iǧaweb. Ass-akini nwala deg yiwen uɣmis, nnan-d belli mačči ur yeẓra ara belli ur ilaq ara ad yexdem akkagi. Nekk ur yeqqim ara dinna, ifuk kan lmatch, yeffeɣ, yewwi takeṛṛust-is, iruḥ, alors ilaq ad yeqqim. Nnan-d deg yiwen ujurnal belli ur yeẓra ara belli ilaq ad yeḥḍer. Ma d ṣṣeḥ akka i teḍra, de toute façon ad d-iǧaweb, ad d-yini acuɣef i ixeddem akkagi. D tamsalt i yettkemmilen, de toute façon, tura, pour win ara iremplasin donc Sikolini-akini, d l'adjoint-ines, Ben Arbia Bouziane, donc l'adjoint-ines, donc i désignin Ɛacur Ǧellul, aselway n l'USMA, akked Ɛenṭer Yeḥya, le directeur sportif. Donc ils maintiennent le cap, ad kemmlen akkagi, d acu kan, la wid yesteqsayen amek, est-ce que ayakini c'est une bonne option neɣ xaṭi i l'USMA, ilaq imahat ad d-awin aynat. D acu, di yiwet, amek i s-qqaren, quand même, Bouziane Ben Arbi, mačči Ben Arbi, hein, Ben Arbi, donc d netta ara yuɣalen, yesɛa la licence UEFA A, yesɛa diplôme akini, yesɛa diplôme diɣenni AFC Pro, voilà. Donc quand même, il est bien qualifié, d ayen i ɣ-d-ipartaji uneɣmas n Liberté, Samir Lamari, i d-informin aṭas ɣef, i d-ittaken des informations, la page n Mass Samir Lamari, vraiment, c'est une page très riche, i d lɛali-wen ad tt-tettabaɛem, ad tafem dinna des exclusivités tiswiɛin. Tanemmirt i Mass Lamari, ad t-iɛin Rebbi, u ad iɛin Rebbi akk wid ixeddmen, donc yettawin isallen, diɣenni en toute indépendance. Nettkemmil. Nettkemmil tura ad d-nawi le programme i d-thegga la Ligue de football professionnel mois de décembre. Mois de décembre ad d-ilint, ma ulac acḥal les journées, la deuxième et la sixième journée. Donc, xemsa les journées, xemsa les journées ara yuraren di décembre. Donc, la deuxième journée ad tt-uraren ass n 4 akked 5 décembre. La troisième journée ad tt-uraren ass n 11 akked 12 décembre. La quatrième journée ad tt-uraren ass n 18 décembre. La cinquième journée ad tt-uraren ass n 12 décembre, 22 décembre, surfet-iyi. Ass n la sixième journée ad tt-uraren ass n 26 décembre. Ça va vraiment être vraiment dès le départ, ad yeḥmu useqqi deg inurar n ddabex uḍar tmurt n Lezzayer. Donc ça va être vraiment accéléré ayakini. Nettkemmil. Ma nuɣal-d tura, yiwen n lexbar i d-yeffɣen ass-akini, vraiment yiwen n lexbar d ameqqran yeɛnan la CAF, la Confédération Africaine de Football, aselway-ines Ahmed Ahmed, bye bye, ad iruḥ akka 5 iseggasen, temneɛ-it la FIFA bac ad yeqqim deg wayen yeɛnan akk le football, interdit. Acuɣef? Aṭas n tlufa, la gouvernance, amek i yesseyya, amek i yessexdem la CAF, amek i tt-yesselḥay, yesselḥay-itt mačči dans les règles de l'art, aṭas n leḥwayeǧ i t-ɛuqben, ɛuqben-t, yexdem même yorganizi lɛumra, iruḥ ad iẓur, u diɣenni yesɛa des intérêts avec yiwet tkebbanit. Donc, ɣef wayakini ɛuqben-t, wa ad ixelleṣ diɣenni yiwet leɣrama n 185 000 les euros ara ixelleṣ, donc une amende de 185 000 euros neɣ 200 000 euros, 200 000 francs suisses ara ixelleṣ Mass Ahmed Ahmed, u ɛla ǧal ayakini, bien sûr, diɣenni ur yettizmir ara ad iqeddem iman-is bac ad ikemmel d aselway ɣef la CAF. Donc, ad d-ggrin rebɛa les candidats ara yilin aseggas-agi, deg useggas-agi i d-iteddun, en 2021, xaṭer ad tfuk lɛahda-ines. Donc, voilà, llan rebɛa les candidats, niqal netta d wis xemsa, yeḍmeɛ ad yeqqim, ad yili yiwen n la Mauritanie, wayeḍ n l'Afrique du Sud, wayeḍ n le Sénégal, wayeḍ n la Côte d'Ivoire. Voilà, donc, d wikini i d isallen i yeɛnan la CAF, akka ten-id-wwiɣ, j'espère ur ɣliṭeɣ ara deg wayakini. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel ɣef kra isallen nniḍen i d-nḥawec i wass-akini. Tura ad nuɣal ɣer club sportif amateur n la JSK, akken teẓram melmi kan i d-yella lvuṭ neɣ tufranin uselway-nnes, Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud. Ǧaɛfer Ayt Mulud ihḍer-d i tikkelt tamezwarut di tilivizyu n Baylek, donc yewwi-d awal ɣef leqdic-is, amek i t-yettwali, ar wanda ara yessiweḍ, d acu yebɣa ad t-yexdem, amek ara t-yexdem. Donc nexdem-awen-id déjà une petite présentation dans une vidéo, anda nekteb-d, en même temps nebɣa ad d-nessefhem un peu plus amek i t-id-nefhem. Ma tfehmem-tt akken ttfehmeɣ, akken qqaren. Donc tamezwarut, yenna-d, yufa-d lḥala n le club sportif amateur, lḥala n diri. Yenna-d ula d les locaux, neɣ anda ara yeqdec, yufa-d, yenna-yas, ur yezmir ara ad d-yawi inebgi ɣer dinna, tellement ur s-teɛǧib ara lḥal pour un club sportif amateur min la JSK. Yenna-d yeɛni yufa-d belli aṭas les disciplines sportives négligées, ur wwint ara lḥeqq-nsent pour se développer davantage, comme le handball, judo, la natation, le volleyball. Yewwi-d un exemple deg yiwen unadal, yenna-d il est d'un niveau très élevé, meɛna, malgré ça, yettawi kan, yettawi, yettɛawan-t avec un salaire, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, n 40 melyan, lweqt ideg inadalen nniḍen, surtout le football, ttawin de grandes sommes. Yewwi-d diɣenni, yenna-d belli la JSK ur tezmir ara, ur tetturar ara ɣef les titres, ilaq ad turar bac ad tawi les titres akken yebɣu yili lḥal. Yenna-d nekkini ruḥeɣ-d sɣur-i, ulac wi yi-d-ideggren, ulac wi yi-d-yennan ruḥ ad d-tekkiḍ i tufranin akini uselway n le club sportif amateur. Yenna-d belli iruḥ-d bac ad yexdem, mačči ad yexdem i yiman-is, iruḥ-d ad yexdem i la JSK. Di tama nniḍen, yenna-d terbaɛt la JSK neɣ le club sportif amateur yuḥwaǧ ad yesɛu tasqamut lɛuqal, neɣ un comité, neɣ une commission des sages, anda ara d-ikkin d'anciens joueurs akked yeɛni udmawen akka izemren ad d-ɛiwnen di temsal imi ara ilint tuḥwaǧ la JSK, le comité-akini, bac ad d-ifk ṛṛay-is, ad issens times ma tekker, ad isdukel gar watmaten bac ad aẓen ar zdat. Yenna-d, donc, la passation de consignes, baɛd la passation de consignes-akini, atan mazal ar tura ur d-telli ara, saki yeffeɣ-d deg yiwen uɣmis, yenna-d, ixdem-d une déclaration belli yenna-yas c'est reporté, mazal ur d-telli ara la passation de consignes, donc ur yezmir ara ad yexdem pour le moment. Yenna-d belli dès que ad tɛeddi la passation de consignes, ad d-ittekki di temliliyin neɣ les réunions, le conseil d'administration la JSK, s yisem-is tamezwarut, donc partenaire majoritaire, il est majoritaire i la société, la SSPA, u yenna-d belli ad d-yini le CSA, ad d-yeqqar awal-is akken ilaq imi ara d-ilint temliliyin-akini. Yewwi-d ɣef l'ouverture du capital, yenna-d ilaq ad yefteḥ, ad d-yili wayakini. D acu bac ad d-yili wayakini? Aṭas n leḥwayeǧ ilaq ad ttwaxedmen. Donc, gar-asent le patrimoine n la JSK, ilaq ad t-ẓren acḥal i le patrimoine n la JSK, anwi d les actionnaires, anwi akkit, voilà, donc tilufa ilaq ad ttwaxedment akken iwata, akken t-id-yenna. Voilà, donc d wikini i d isallen n wass-akini. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Le micro est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ulac ad nruḥ ad nreyyeḥ, ad nwali ḥedd les films nniḍen. Nekkini qeddmeɣ-awen-id l'essentiel de l'actualité. Nettkemmil ad qqimeɣ ciṭuḥ akkagi yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara acu ɣef mu ilaḥ ara le Viber, neɣ ur ẓriɣ ara d acu i d aɣbel. Mais en attendant, nekkini ad wen-id-sɛeddiɣ kra n les vidéos, ad tent-id-twalim, umbeɛd ad nemfaraq. Ad wen-iniɣ kan yeqqel-d usemmiḍ akini i tmurt-nneɣ, dagi i tmurt n Leqbayel, i Tizi Wezzu, anda lliɣ, yettili-d akka ugeffur, yettili-d asemmiḍ yella, asemmiḍ yella. Donc, ncallah ad teḥya lqaɛa, ad d-kkrent treɣla, surtout ussan-akini ad d-alint treɣla, win yebɣan ad iruḥ ad yali ar imekwan anda d-ttekkarent, anda kessen imeksawen, donc ad afen tireɣla dinna, tireɣla d lɛali-tent, je ne vous raconte pas, akken qqaren s trumit. Donc, aql-aɣ ad wen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawra akini n la JSK akked kra n les paysages n tmurt, ma tebɣam ad ten-id-twalim. Allô? Allô, allô? Allô? Mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama. Anwa i d-issawalen? Mumuḥ, c'est pareil, ça va Dda Muḥ, la santé? Ça va, lḥemdullah, i keččini, amek i tettiliḍ? Lḥemdullah, d asemmiḍ, aql-aɣ d asemmiḍ, iḍelli yewwet ugeffur, ass-agi yeḥbes, d asemmiḍ. Ah, bien sûr, bien sûr, d asemmiḍ, c'est normal, hein, aql-aɣ ula d nekkni d asemmiḍ dagini, hein. Nnan-iyi-d semmeḍ, ça va, yewwet, Allah ibarek, yumayen-agi yewwet ugeffur cwiya, ça va, Allah ibarek, mazal mumnin, lḥemdullah. Ah oui, bien sûr. Lḥemdulillah. Beɛd lweqt-is, ɛla kulli ḥal. Ad tseqsiḍ a Dda Muḥ. Melmi ara? Oui, oui. Ad lɛeben le 28, ncallah. Anɛam? Ad lɛeben le 28, ncallah, l'Euro. Le 27, le 27, ass n lǧemɛa ad lɛeben contre le Bordj Bou Arreridj. Mačči le 28, le 27, 27, ncallah. 27, 27. Ass n lǧemɛa. À 16 heures, normalement, le match. Voilà, à 16 heures, le match, c'est télévisé, TV4. Ṣaḥa, ṣaḥa. Axi, ça va keččini? Ça va, lḥemdullah, Mumuḥ. Merci. Tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Merci. Rḥem waldik, ncallah nerbeḥ. Bonsoir, ncallah. Aya, bslama. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Mumuḥ. Bonne nuit. Aya, bonne nuit. Aya, bslama. Tanemmirt i Mumuḥ. Donc, ttedduɣ ad ḥebseɣ le direct. Donc, voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, pratiquement. Donc, d acu awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi. Voilà, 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 voilà. Voilà. Ad nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ass-agi wala ulac wi yebɣan ad ikumanti, c'est normal, aṭas i nehder. Neḥbes kan dagini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.